Hola chicos y chicas, bienvenidos a este nuevo video. Bien, primero feliz 25 de mayo, fiesta patria, muy importante para nosotros. Vamos a hacer juegos tradicionales, son juegos que pasan de generación en generación. Esos juegos tradicionales, algunos se siguen jugando en las escuelas, en los barrios, en las casas, y otros quedaron en el olvido. Así que de a poquito vamos a ir viendo estos juegos. Así que vamos con el primero. Chicos y chicas, aquí tenemos el valero. Materiales: con un cordón, un vasito de yogur con un agujerito en el centro. Si tengo una lata mejor porque es más pesado. Paso el cordón por la base, hago un nudito, en la otra punta del cordón lo ato el lápiz y a jugar. Muy bien, vamos a ver, cómo sale. Muy bien. Ahora, ustedes. Aquí tenemos el juego tradicional, la taba. Se juega en una cancha de 6 metros con una línea en el medio. El jugador tiene que tirar la taba que pase la línea del medio y aparte que caiga del lado de la suerte, porque la taba es como un dado y de un lado tiene una chapita donde te indica que ganaste si cae esa chapita para arriba. La otra forma de ganar es cuando cae de punta, por eso se prepara un sector húmedo en la cancha. Fue introducido por los españoles cuando conquistaron América y es muy popular en las zonas rurales y ganaderas. En algún momento fue tan popular que se hicieron de plástico, de resina y de metal. Se jugaba muchísimo, si le preguntás a algún mayor, seguramente lo conoce. Bien, yo en este caso lo armé con 2 tapitas. Pensemos que el hueso, que es en este caso la vaca, tiene una parte lisa y le ponían una chapita dorada que quedaba hermoso y aparte tenía otros lados, ¿sí? ¿Ahí se ve bien? Así. Yo elijo por ejemplo la tapita roja. Vamos a jugar. ¡Gané! Búsquenme donde se esconde el sol, donde exista una canción. Búsquenme a orillas del mar, besando la espuma y la sal.